dinga hong hawh ahi khangno makaite ahi zongin, kuamah peuh tungah masa Topa min tawh lungdamna hong ko ing. Halleluiah. Lungdam hang ei mate. Tuni hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna ngah tawntung hen. Khangno hunah hih bang kihel thei u le nau kuamah peuh zong Topa Jesu min tawh hong muak ing. Tuni lungdam hi mate. Nuam mahmah hi maw. Worship te tawh Topa min phat khawm. Topa min i phat ciangin mate, amah kuamah tawh a kibang lo Topa hi. Halleluiah. Kuamah tawh kibang thei lo hi man amah pen Pasian kici hi. Tua Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Lungdam hi hang. Tuni pen Topa kammal kikumkhawm ding hanga, a tamzaw pen kei zong khangno, ka khangno lai-a, Topa hoihna, Topa hong itna, ka phawknate zong teci khanna a tamzaw hong nei nuam kei maninah tuni a masa diakin lungdam pha ing. Ina masa inah Lai Siangtho bulphuh nading mun khat hong sim ning. Johan lian 6, a neu 47. A mantakin kong gen inah, kei hong umte bek in nuntak tawntung ngah ding hi. Halleluiah. I Lai Siangtho simna, Topa kammal, Topa Kha Siangtho in hong gen khia ta hen. Apna hong nei ning. Halleluiah, Topa lungdam hong ei. Tuni na kammal pulakna sungah nang bek na hihna, nang bek sungah nuntakna a omnate, nong itna le nong hehpihnate nangman hong pulak inla hong theisak ta in. Jesu min sung hong muak Topa Pasian. Kha le, lungdam hang ei. Tuni inah hih kammal, Jesu lo tawh ci ni hi mate thulu. Jesu lo tawh bangmah piang thei lo. Tua maninah hih Johan a lian 6, 47 a genna mah bangin Topa Jesu mahmah inah gen pah a, a mantak kong gen inah, kei hong umte bekin nuntak tawntungna ngah hi. Amah a um lote le i theihsa i pah hi mate. Nuntak tawntungna hi ding a, hiang inah, Pasian gam tung kha lo ding hi. Tu laitakinah Jesu Khristu upna sungah hun nunung ahih manin upna tampi tak kitukalh thei ding hi. Ahi hanginah mite upna tawh i buai kei dinga, nang kei upna Topa tawh kizom den hiam? Topa sungah ka kha muang hiam? Topa kei tawh hong om lam ka thei hiam? Cih lungngai khawm ni cih tuninah a tomno khatinah genkhawm ding hanga. Efesa lian 2 a neu 8na sungah, na upna hangin, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. I up maninah, Jesu Khristu i up manin, Pasian Tapa Jesu Khristu i up manin, Pasian hehpihna tawh hotkhiatna a ngahte hi hi. Amen. I thalawh hi lo hi in, i sep zong hi lo in, hanciam man zong hi lo hi. Upna ahi hi. Bang hang hiam cihleh, Lai Siangtho sung ensuk lai lehang, note thalawhna hangin a ngah hi lo na, hi loin Pasian hong piak letsong, mate, Pasian hong piak khong hi. Upna pen Pasian hong piak khong ahih maninah thalawh hi lo hi. I thalawh hileh kisial kha ding hi hang. Bang hiam cih leh mihingte pen kisial baih mahmah in tawmno cilik i sep pen kisial pah hi hang. Mun khawng zong kipia vat leng kisial nuam. Lungsim pen mihing pen dawimangpa hong zo mahmah ahih manin, tua pen Topa in thei ahih manin ah, Lai Siangtho sungah lungdamna thu na ci hi. Lungdamna thu. Mualtung thuhilhna sungah lungdamna thu bek mah na gen ahih manin, tua lungdamna i cih thu i kan ciangin ah, na lungdam theih nading pen na sep ahi lo, na thalawh ahi lo, na sep zawh zong ahi lo, na ngah dingah kilawm zong ahi lo. Hong kipiak ciang tua pen lungdam. Amen. Lungdamna hi tua pen. Na thalawh hileh sik ni ci ei. Na sep zawh hileh kisial ni ci ei. Tua ahih manin Topa tungah kisial nading khat zong om lo. Kihsak nading zong om lo. Kiphatsak nading zong khat zong om lo. Hotkhiatna ama hong piak khong ahi. Amen. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah gen mah bangin, note hanciamna zong hi lo hi. Hanciam leng mihingte kisial pah hi hang ei guai. Innkuan sung bekah zong ol lo hi. Tawm khat nih vei khawng na hong sem uh leh zong pawlkhatten bang ci, tun sem, ken hi sem kei ning. Lian mate. Na sep pen kisial nuam lua e maw? Tua manin ah Pasian in hong piak khong pen i lungdam theih nadingin man nei lo. Mate. Ama hehpihna tawh luangkhawm hotkhiatna hi. Tua pen denai thulu a sim mah bangin Topa Jesu in a mantakin kong genin, kei hong umte bek in nuntak tawntungna ngah ding hi. Jesu lo tawh vantung gam kitung lo ding hi. Tua ahih manin tua hong telkian sukin Efesa a lian 2 a neu 8na sungah, note upna hangin Pasian hehpihna tawh ci. Bang hang hih thuap ahi tam? Kei khat vei lungngai ing. Keima upna kong pulakna hi, lungngai ing. Mun khatkhatah Pasian nasemten gen le thugente gen ciang dawite zongin um hi. Amen. Um lua kisam aw lingliang. Eng dawite tungah Pasian hehpihna om lo ahi ve. Amen. Nang le kei up manin Pasian Tapa Jesu Khristi hong sepsak hi ci i up manin ama hehpihna a ngai ve. Ama hehpihna khit ciangah hotkhiatna kingai. Tua in tuni ute naute, Pasian hong hehpihna kici lungdamna in sepna suang masa lo ding hi a, kisial thei hi. Tua pen lungdamna hi thei lo hi. Na sep thaman pen hong kipia ding hi. Na thalawh thaman pen sik niteh na ngah loh phamawh hi. Bang hang? Na sep hi ven, na thalawh hi ven. Tua ahih manin kisialna na kisial thei lo ding, kisak thei lo ding cih ciang eiten i sep ahi het lo. Tua pen ei pau in lungdamna thu. Amen. Tua lungdam, tua ciang lungdam hi hang ei. I sep zawh loh, i ngah ding kilawm na ngah tak ciang i lungdam cih takah dam hi mai. I lei zawh ding khat hong kipia leh, ai, i sang mal khat ka sawmsawm mai ven, a hoih khat lei vet mah ding cih khawng i pai ve, lungdam ing ci lo lai mate. Pasian in eite hih zawh loh ding, eite hih theih zong ahi lo. Mate, ama i geelna sungah aman hong sepsak khit ahih manin upna tawh lai ziau a lungdam ing Topa i cih loh buang ding Topan deih lo ahi ve. Om lo. Ei mihingte sep ding peuhmah aman deih lo. Bang hang kihhuai zong hi thei ding ve. I lungsim man lo ven. Ei le ei nangawn kikhem thei lai ve hang. Vaisah maw? Amen. En suk lai leng Galatia lian 2:16 ah. Pasian tawh i kipawl theih nadingin bang kisam? A thupi penpen Pasian kiang i tun nading hi pahpah tai ve. Pasian tawh i kipawl theih nadingin ah ama tapa ahi Jesu i pawlbawl a kul hi tai ve. Hia a lian 2, Galati a lian 2 a neu 16na sungah, ahi hangin Jesu Khrih upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah hi. Thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo hi. Ci hi le. Pasian tawh i kipawl theih nadingin thukham limlim na zuih sawm leh Pasian tawh a kipawl sawm vet lo hi ziau hi. Bang hang hiam cih leh zui zo lo ding hi cianga Pasian hehna hong suak ding hi. Tua Jesu Khrih i pawl ciang, tua Jesu i up tak ciang Pasian a lungdam, Pasian a lungkim ahih cianga, tua Jesu tawh i kipawl tak ciang Pa kiang tung thei. Amen. I pai nopna inn, mate khangnote bang, i hawh nopna inn khat i pai ding ciang ahih kei leh lawm bang i ngaih ciang thakhat thu-a zong kilut vat khol lo hi. Hih inn na lut theih nadingin na ngaihsut a kul hi ta ahi ve. Amen. Na ngaihsut a kul ahi ve. Pasian inn sung na lut theih nadingin a tapa na pawlbawl kei leh piang lo ding ahi ve. Siang gen khin ahi ve. Nuntak tawntungna ama khut sungah om, tapa khut sungah. Tua ahih kei leh bang, gam khat i hawh ding ciang bang kisam ei a? A masa in visa kisam, visa i ngah kei leh pai thei lo. Na pai leh a guk pai, te a huan lo. Vantung mopawi ah te a huan lo lamah na lut leh gutta buluh ci ei ve. Kiman veve ding. Jesu i visa ding hi. Amen. Mate khangnote, bang hiam cih leh khangno lai pen Lai Siangtho sungah limgen mahmah hi hangin ah, i kha sungah i kum tam ciang zong i khangno ding thupi hi. Amen. Nu le pa, u le nau zong a masa Jesu min tawh hong muang ngiat ci ngei. Khangno lai, i lungsim khangno lai, i lungsim thahat lai. Tua Pasian tapa ahi Topa Jesu Khrih i neih limlim nak leh haksatna khempeuh panin aman hong kithuahpih nget ding hi. Amen. En suk lai le hang. Pasian tawh i kipawl theihna dingin ah Jesu Khrih i up kul a, Jesu Khrih i up bek tawh Pasian tawh kipawl thei, kipawl thei hi pan ahi ve. A nihna ah, Johan a lian 6 a neu 28, 29 bang gen hiam cih leh, Pasian tawh, Pasian a lungkim ding kisam hi ta hi ve. Na kipawl bek ciang Pasian lungkim maw? Lungkim nai lo. Amah hong lungkim phot leh senpi ding e. Amen. I Pasian lungkim photphot leh na khempeuh lem hi. Ahi hang aman thu khung a, amah bangci lungkimsak ding hiam? Israel mite in na hahkat mahmah hi. Pasian a lungkim nading hahkat hi. Biakpiakna zong hahkat hi. Meihal biakpiakna, biakna mi, miksi nangawn sik lo, gamla zong en lo. Pasian lungkim hia? Lungkim lo. Note biakpiaknate kei hong bia kei uh ci. Pasian in a lungkim zo lo ahih manin, hih sung a sim lehang, hun khat ciangin ah Israel upaten bang gen ta hiam cih leh, Topa Jesu kiang pai in ah, Pasian ka lungkimsak zawh nading uh bang hih ding ka hi uh hiam? Sepna mah hong suang veve. Ka lungkimsak zaw bang sem ding ka hiam? Sep ding bekbek bulphuh hi ta. Amau sungah sep ding bekbek tawh tangtawng bek bana kinusawi ta ahih ciangin Pasian lungkim ngei lo ve. Ahi hang Topa Jesu in ah, tua hi leh Pasian a lungkim nadingin a hong sawlpa um le uh cin a lungkimna a sem hi uh ci. Amen. Tua Pasian hong sawl kua hiam? Halleluiah. Tua hong sawl ahi Pasian Tapa Jesu Khristi na up leh Pasian a lung a kim hi. Amen. Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian lungkimna a Tapa Jesu Khristi i up tak ciangin amah lungkim a, amah hong lungkim peuh leh na khempeuh ah nang hong mangngilh nawn lo ding hi. Amen. Tua manin ah Topa i Pasian a lungkim theihna, a lungdam theihna, Pasian tawh i kipawl theihna ding pen a dang mahmah om lo in ah, ama leitung mite hong it mahmah ahih manin a Tapa Johan a lian 3 a neu 16na sungah hong piak dongin leitung mite hong it hi a cih kammal kip ahih manin tua i san theih nadingin amah tawh i kipawl theih nading tua Jesu bek om hi. Tua Jesu bek nuntakna hi. Tua Jesu bek lampi hi a, tua Jesu i up nak leh na khempeuh ah aman gualzawhpih ding hi. Tulai hunin midangte i cih ciangin ah i genna hi a, thugen tampi takte in gen uh a, lungdamna thu khatvei leh kitan thei hi, khatvei leh kitan thei lo hi. Tuihual bangin a upnate uh kikhinkhinsak hi. Lai Siangtho sungah gupna tan nading kigenna om lo a, lungdamna thu kigen bek a, tua lungdamna pen kuamah mimal nawngkaina om het loin, ama nasep i sep zawh loh, i hih zawh loh, ngah dingah kilawm lo hamphatna, ngah dingah kilawm lo hotkhiatna, Pasian tawh a kibang midik za i ngah theihna, tapa za i ngah theihna te i ngah tak ciangin lungdam loin kiom thei lo. Tua pen lungdamna hi. Tua manin ah Topa Jesu in nungzuite kiangah, note mun khempeuh pan lungdamna thu va gen un a ci-in lungdamna hi. Sem lecin lungdamna hi lo hi, na sepna na suang ding hi. Ka hoih man hi, ka sep zawh man hi, ka vaihawm siam man hi ci ken. Jesu Khristi na up ni-a kipanin Pasian innkuan sungah na sia hian lut a, gupna ngah ni-a kipanin Kha Siangtho teptehna ngah na hih manin, tua in na nuntak sung tawntung amah nang hong hawl ding hi. Nang amah hawl ding hi loin, amah nang hong hawl ding a, na paipaina amah hong kithuah lel ding hi. Haksatna na tuah leh zong lau ken, hong ompih ding hi. Hong nusia lo hi. Bang hang hiam? Topa kammal kip hi. Note kong nusia ngei kei ding hi, a ci Topa Jesu hi. Amen. Topa kammal kip tawntung hi. Tua manin mite thugen tawh hoi kei inla, na khangno lai mah in Lai Siangtho sim in. Na khangno lai mah in a Topa tawh kizom in. Topa tung panin, Jesu Khristi tung panin upna, hotkhiatna a man na ngah nak limlim leh na tha nem thei bek dingah aman nong taisan ngei lo hi. Tua Topa Pasian Tapa Jesu Khristi in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, hih lungdamna thu i cih pen ei sep hi lohna, Pasian in a sem ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in nang le kei hong omsak hi. Upna tawh i ngah theih nadingin aman na hong sep tak ciang bang hong sem hiam cih leh, kei bang ka khangno lai-a Topa tu lai pau leh piangthak maw, piangthakna thu teci zong tawm hong khan nuam ing. Hun khat lai-in ah, tuma kum 1976 pawlin ka khangno lai-in nakpi takin ah ka cina in ah ka kengte lam pai thei lo hi. Tua lai hunin tu bangin lungdamna thu kigen cih kammal om nai lo hi. Lai Siangtho pen ko bang ka pa in ah Lai Siangtho thak bu khat nei in, thuap bangzah hiam maw, thuap li thuap nga tawh thuap in cingkuang a tawh pen ah a koih hi. It mahmah hi. It citak i ci. Pasian in hong itna thu hong gen ding ciangin ah, Pidawta EFC pawlpi ah Lamka Sia Thang hong pai ciangin tua kote tangvalno hi panin ah va ngai zel in, amah ciah khit ciang kote in tua Pasian thu laingil pen an duh tui duh bangin duh kai ve uh. Zolai nangawn a sim thei lote in pate Lai Siangtho gu in ah simpih in kisim a kikap hi. A kuaman gupna thu ko tung hong gen hi lo. Piangthak cih peuhmah kammal om nai lo. Tua le tua kum ah kei ka cina in ka keng zaw. Lam pai thei lo kum khat sung. Topa tung kapkap, thu ngen ngen, Lai Siangtho simsim. Tua le hun khat ciang bangzah taka Topa ompihna mu ka hiam cih leh, ci mai tum in ah ka natna hong dam, lam pai thei. Ka mang ka tak sun tangpi nangawn ah Topa vantungmi cih bang mu ka hi ve. Ka muh ciang a vantungmi pen mu ngei lo ka hih ciang a awng gawp e, lau e. Tua le ka inn kim uh a tang delh ngeingai. Pai a, sunpi in mi khat hi a, kha nei dan khat hong ding lau. Tua pen kuamah bangmah pau lo. Ka pa lo kuang ciah ciang ka gen leh ka pan, "Aw, Topa hi ci," ci pai. Tua le zan khat ciangah tua thu ngen ngen, tua sungah bang hiam cih leh, tua sung teng pen Topan ama hoihnate hong lak den in, vantung panah ka huang sung nangawn uh ah lampi kidawh, sakol leng kong kahsuk, tumsuk, kahtoh, tuaksuk. Maw, zingsang ka vak ciang ka pa kiang ka gen leh ka pa lungngai ngai ahi ve. Cih bangin ah Topa in ah amah hong hotkhiatna thute hong piak khit ciang, keima tung mahmah lamdang takin cidamna, lampai theihna hong pia in. Bang hiam cih leh keima nuntakna sungah a man takin Jesu tung panin gupna a ngah na hih leh Topa in hong nusia lo hi ka cih ngamna in ka nuntakna sungah keima tungah Topa hong ompihna teci a khan ka hi hi. Tua panin tawlkhat pi khat keimah mun dangah ka pai a, tua munah kikhawm cih zong om khol lo. Eng Jesu Khristi i up ciangin zingsang thawh nitak lup le an nek pen pongmana thu kingen. Tua tawh a kum 10 val bang i om omin, i nuntaknate Pasian mi siangthote tawh kithuah lo ahi hang, sia mahmah in ah mang bangin ah om kha mah leng zong i lungsim in Topan kei hong mangngilh tam maw ci kha ding hi. Ahi hang ken hong gen ning tuni-in, tua Pasian Tapa Jesu Khristi mantak ngah na hih leh hong nusia lo hi. Amen. Cikmah hong nusia lo hi. Na kikhop loh manin zong nusia lo hi. Na thanemnate zong nusia lo hi. Bang hang? Amah Pasian hi ven. Amah sahian sungah na lut limlim nak leh hong nusia lo a, haksatna kituak lo hi loin haksatna bel om hi. Tua haksatna khempeuh khat khit khat hong zawhpih lam tel sitset hi hang. Amen. Hong ompihna pen kitel mahmah hi. Tua manin ah thu um mi hih nak limlim leh lau nading om vet lo. Jesu khe hanga Honpa Gumpa sang hih limlim leh haksatna khempeuh na tuak zongin Lai Siangtho sung om mah bangin amau tua sung panin amaute ka honkhia ding hi a cih kammalte kip mahmah a hong honkhia takpi in. I vai khempeuh ei sep hi loin aman a sem ahih lam ka kithei hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Topa in sem in ah Korintu 2 a lian 5 a neu 2 bang tua lai khawngin ka sim ciangin ah Pasian itna laingil khat veivei kitel zo loin, huathuh sim khawngin sim thei, ihmut kawm sim thei manin Topa Jesu nang le kei a ding ahi zongin thukhennate hong thuak ding ciang Pasian in ah a sep hong kipat ciangin ei bang i sim ciangah pen heh sawm kei ve. Bang hanga amah vok kei maw kei a? Bang hang hih galkapten i Topa mawh nei lopi simmawh si e. Ei bang kisai lopi heh kei. Topa itna thei nai vet lo. Laisa beng heh. Lai Siangtho sim kawm bang a ei bang kawm a sah lo kap kei pong hi ve. Kha Siangtho lawng tua lai khawng a pen tu lai bang a thungen khawm ni cih tan la pa lo. A la kap kap situi luang. Topa Jesu kibatna khawng sim peuhmah leng pen a hehpih a heh pong e. Bang hang a hih Judah mite bang ci a le amah that un, singlamteh tung that un. Amah khah kei un. Thungkia mawh nei mi Barnabas khah un. Bang a hih mawh nei mi khah hi a? Thei lo kei manin kei bang kei le kei pen buai luai ta. A Topa, hih Lai Siangtho nangmah nong itna thu mah hi a, hong telsak ve cin thu ngen. Tua le Topa hih mun lianah bang tilsam cin ama nasepna aman a sem ahi. Amen. Hih sungah sim leng bang hi a, mawhna a nei lo Khrih pen bang suaksak hi a, eite a ding a Pasian na sep ciang mawh nei lo pen mawh nei suaksak hi uh Pasian in. Amen. Hong itna hi zen ahi ve. Mawhna nei lo a tapa pen mawh nei mi suaksak hi. Bang hang? Nang le kei suakta zo lo, sem zo lo hi ta hi cianga ama mai-ah lungkimna khat zong om lo. Mawh nei mi suak, mawh nei mi a suah lo amah sat thei lo ve. Mawh nei mi hi tak ciang vuak ci tawh hong kivua, pek tuih, hausate nong man le ol lo e. Thu zong sin nai lo pek tawh tup tawh hong thuah pei lai maw. Hi kei veng aw ci ta le ngah lo. Kiman hi ta nei cianga piang thei lo. Tua bang a kei a le ei bang kha si kei. Tak ciang ling kiphan kha lua hensuk mah tawh paipih amau kipak thei mahmah lai. Lungsim bang heh kei ve. Topa hong theisak ciang aw Pasian in a sep. Lungdam un a cih cih, lungdamna thu a cih, nei thuak ding zina i thu pen. Ei tungah hong kikhen ding, i thuman lohna, i gitlohna, i mawhna thaman ngah dingah kilawm, thuakna ding gimna khempeuh en ngah lo ahih manin lungdam a hong piak hong hehpihna sungah Topa hoih ei i cih loh buang om thei lo hi. Amen. Aw Topa, ko thuah ding, Ko thuak ding, mawh a nei vet lo pa tungah Topa in Pasian in suan ahih manin, mi khempeuh in mimawh, mimawh, mimawh kawk ngeingai. Tilphih beng. Kam khat zong pau lo. Bang hang mawh nei a kikoih hi ven? Nang le kei hong it man hi. Tunin khangnote, khangno lai mah in Topa zuan lecin lunghimawh ken. Bangtan hiam aw khawng khat na tha a nem leh hang na tha nem henla, na om hang Topa na hong nusia lo a, hun hong cin ciang Topa in na om omna mun mah ah Topa in hong lamsang ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua mun bangah ka sim ciang bang hiam cih leh, khatvei bang Barnaba mawh nei mi tel zo lo ka hih manin, ngaihsunsun ka ciang, aw, khatvei ka lungsim puak phat. Aw, Barnaba mawh nei, kei ka hi ve maw? Amen. Kei. Tua Jesu pen Barnaba in a suahtak ciang lamdang sa hi ve. A bangah kei a si dinga kilawm bang hong khah na hi uh a. Jesu nang tangin si. A tua Jesu kua hi a? Lungdam hi ven amah. Lamdang sa hi. A thupai. Aw, ngaihsun hi. Barnaba pen tu laitak kei ka hi ve maw? Amen. Mawh nei pen laka mawh nei pen hih laitakin thong kong kihongin paikhia in hi ziau hi. Mawhte, i mawhnate kidot tanpa nawn lo. Nang sih tang khat pai khin. Amen. Barnaba lungdam lo ding maw? Amen. Tua Topa tungah lungdam ko nei, khut beng ziahziah ding. Amen. Barnaba hi sa nei. Amah nak lungdam lo ding ven. Cik ciang ka mawhna thaman in ka si diam? Ngaihsunsun hi. Barnaba, nang suakta ciang paikhia o. Amen. Bang hang kei suakta thei ding ka hi a? Nazareth mi Jesu Khrih nang tangin singlamteh tung thuak ta hi. Amah a suahtak ciang man kan hi. Thugen Lai Siangtho theiten Barnaba piangthak hi ci. Amen. Nang le kei tua hi hang. Eiten i theih loh hang, aman tungah mawhna, i mawhna tua Pasian suan ahih manin ei a suakta hi. Halleluiah. Tua Pasian Tapa in minthanna ngah ta hen. Kha lungdam hang mate, ka nuntak sungin ah tuate Lai Siangthote ka sim ciangin kuama theih loin ah kapkap lelin ka om pen kum bangzah hiam a khawng khat Pasian mite tawh kimukhol loin, biakpiakna biakinn nangawn kimukhol lo ahi hang, Topa in hong mangngilh vet kei. Amen. Bang hang? Pasian a lungkim hi ven. Bang hang? A Tapa in um hi ve hang. A Tapa Jesu Khrist na up leh bek Pasian lungkim ding. Topa Jesu in a ci ve. Amah hong sawlpa um le uh cin, amah a lungkim nadingah a sem. Pasian hong lungkim leh hong mangngilh nawn diam? Leitungah khatvei mi a kithei ciangciang khat lungkimsak phot lecin na kimuh nawn loh kum 20 ahi zong hong thei lai hi. Pasian lungdamna in hong mangngilh nawn lo ve. Halleluiah. Tua manin ah khangnote kong hanthotna, kei tua cing ci ken, gupna ngahna a man ding thupi hi. Jesu sungah na suahtak limlim ah Pasian Tapa Jesu kumpa hun pan na san nak limlim nak leh, nih vei, thum vei ci ken, bangzah ci ken, mawhna sungah, khialhna sungah na om khak leh zong, tua Pasian Kha Siangtho na hong nusia ngei lo hi. Tua sungah zong koih thithe lo ding hi. Amah in na paipaina ah hong kithuahpih a, na tuahtuahna, na luplupna aman hong lumin, na tuah ding halauhuaina nangawn panin hong kipelhpelhsak lel a, ama tungah na upna a pial kei nak a nisimin lungdam na kohkoh nak leh, Topa hong hehpihna manin ka lungdamna in tuni dong Pasian in ka nu sung panin mihingah hong bawl kum 60 ka cin kum hi a, bangmah hih thei lo ka hi hang tuni dong ka nuntakna Topa in hong nusiat lo lam tel ing. Tua biak Pasian minthanna ngah ta hen. Topa hong itna thuman hi. Amah a mite deidan nei lo takpi in nusia lo a, amah kammal tawh kip ahih manin amah hong hotkhiatna hangin ah teci a khan Pasian mipite le thu-um mite kiangah lungdam hong ko a suak ka hi hi. Tua hun laitakin ah bang Lai Siangtho tam kithei lo in ah Topa Jesu Khrist a kimatna, a kihenna, a kisimmawhna khawng tua hun bek hi kei. No thu-um mite le bangci om thei keng, tuni dong ka nuntakna sungah tua mah Isaiah a lian 53 a neu 5na sung bang tuni dong sim leng nuam a sa, ka lungkimin ka situi a luang zo lai. Bang hang? Ama liamma in damna ngah. Amen. Na khempeuh aman hong sepsak hi. Na khempeuh aman sem khin hi. Amah no le na khempeuh i cidamna kipan a neng a tawng a kipan hong ompih tua Topa Jesu hi. Halleluiah. Tuni dong tua thute gen leng nuamsa ing. An ka nek sang limsa zaw lai ing. Halleluiah. Tua hotkhiatna thupha Topa in khangno tuailaite tungah hong kipsak tawntung hen. Khai mate, lungdam hang mate, hun zawh kuan paisak ni in ah. Tu hun ahih leh i theihsa hi in ah, u le nau kuamah peuh leitungah hun nunung a piang ding khempeuh Topa Jesu in hong gen khin a. Luka lian 21 a neu 10 pan 11 sungah hong gen khin hi. Thu-um mite tungah ahi zongin, thu-um mi lote tungah ahi zongin leitung siat ding khempeuh a piang ding teng gen a. Ahi hang thu-um mite ahih leh Topa Jesu in, note na khuadak un. Halleluiah. Vil kawm un, khuadak un. Leitung hunte bang ciang sia hiam? Zinte ling ding a, huihpite nungin tuipite, tuihualte khang ding a, pulnatnate hong tung ding hi. Mi lian mipil kumpite lungkham mahmah ding hi, a cih. Tua a tung zong tua val hi lo ding ahi ve. Topa kammal Lai Siangtho a tung hi. Topa minthanna ngah ta hen. Mite lungkham hi. Tua natna zong a dam nading zatui zong mu nai lo. Bang hang hiam cih Topa geel sung hi. Tua manin thu-um mite hi leh eite a dingin khuadak ding hang a, i lungsimte khanglosakin Topa hong nai ta hi. Amen. Namgim tuite i thun ding a, Kha Siangtho tawh i kidim ding hi. Bang hun ciang amah hong pai ding kithei lo ahih manin, note na pilvang un, ngak un ci. Upna tawh i ngak leh mopawi lepchia, mopipa hong pai ding i dawn kha ding hi. A za ngai khempeuh Topan ama hong itna, hong hehpihna, Kha Siangtho lam hong lakna, hong ompihnate mimalte tungah leitung bei dong ama hong pai kik ni dongin hong ompih tawntung ta hen. Lungdam mahmah ei. Ken lungdamna hun zawna.